Jòdi-la, nou kay rèsèvwa donk Jean-François Dorvil, ki ansanm avè nou, ka vin palé nou dè sargas. Piskè sargas kay rèvin, silon sa nou konprann. Donk, é byen évidaman, nou kay palé zòt dè tousa. É pou nou savé a ki biten nou dwètèt atann nou. Donk, misyé Dorvil, ka ou fè? Ben, mwen la, mwen la, mwen byen. Mèsi, mèsi dè rèsèvwè mwen. An ka di, an ka voyé an bèl bonjou ba tout moun. An sav kè, an tann prèmyé pati a émisyon-la, an sav kè tèt a tout moun cho paskè ni anlo enfòmasyon ki sòti. Sé sa. É kè nou toujou adan pozisyon kè yo ka tizoné nou, yo ka fè an sòt kè nou an réflèksyon. É sa sé an bon biten, paskè an fèt, pli nou ké réfléchi, pli nou ké twouvé chimen an nou. É adan pwoblèm a sargas, an ka pansé kè jistèman, sé sa nou la jòdi-la, sé fè an sòt kè nou rivé pozé nou lé bòn kèsyon pou pé konprann poukisa pwoblèm-la ka pèdiré. Toutafè, toutafè. An tou lé ka, sa enpòtan. É byen évidaman, donk, nou ké rantré an émisyon-la, piskè nou ja palé dè tousa ki di bonmaten-la avè moun. É moun réyaji, moun anvi palé, nou ka santi sa osi, pèp-la anvi palé, anvi di sa i ka pansé. É sa sé sign kè la démokrasi kanmenm, sé on biten ki enpòtan pou pèp an nou, i anvi konprann, i anvi osi kè moun aji an sans a yo, non aji an sans a yo menm a yo, an sans a pwòp entérè a yo, an tou lé ka. Donk, nou ka kontinyé. Alò, nou ka palé dè ki biten jòdi-la, Jean-François, ki jan nou ka fè sa la? Alò, donk, ben, jòdi-la, jòdi jou, mwen, an té vé palé avè zòt dè pwoblèm a échwaj, é pou pé sa konprann poukisa nou ni échwaj, é poukisa échwaj-la ka pèdiré. Paskè nou ja palé, dan prèmyé tan, dè kisa ki sargas, kijan sargas-la ka fonksyoné, ka viv, ka viv, ka dévlopé, ka mò. Alò, avan sa, yo té palé dè on arivé la, mé i mé sanm kè an pa vwè gran chòz fèt. A wi, non, mé pwoblèm-la, sé kè yo mèt an plas an sèten nonb d'outi ki ka pèmèt dè gadé jan koté ni sargas, é ola sé sargas-la yé, épi yo ka éséyé fè dé modélizasyon, yo ka éséyé fè dé prévizyon. É éfèktivman, ni sargas an lanmè-la. Ni dé koté, yo trapé dé zéchwaj, adan diféran koté an Gwadloup. Ka sanm mwen, Marigalant risivwè tibwen, Anse Bertrand risivwè tibwen, Sen-Franswa, an sav kè Four à Chaux an pasé yè, té ni tibwen, pa té ni anlo, mé té ni tibwen, paskè an fèt, ni anlo ban a sargas an lanmè-la. É kè adan pwosésis a échwaj, sé pa tout sargas ki ka pasé ora nou ki ké fòséman rivé asi sé plaj-la ou asi sé pò-la. Donk, sa nou pé pétèt koumansé fè adan prèmyé tan, sé ba moun èsplikasyon poukisa sargas-la ka floté. An ka pansé kè sé an biten ki enpòtan. Padavwa sé adan yonn dé prèmyé prensip a fizik ki ka pèmèt èspliké sa ka pasé. Donk, an té ja di kè sargas-la, sé konpozé avè anlo glo. É sitou, asi sargas-la, ni sa yo ka kriyé dé pnèmatofò, dé ti flotè. É sé ti flotè-la, dansité a sé ti flotè-la trè ba. Sa vé di kè i ni mwens dansité ki glo-la. Lè ou an glo-la, ni an biten yo ka kriyé poussée d'Archimède, ki pa vréman poussée d'Archimède, paskè sa sé an biten kè yo dékouvè avan Archimède, é an ké pwofité pou salyé mémwa a Omotunde, paskè si an ka konté byen, sa dwèt ka fè 100 jou i pati. É kè an ka pansé kè avi a'y, prézans a'y vréman enpòtan pou, jistèman, pou nou pé sa pran konsyans dè tout détay ki ni adan lavi é kè fò nou vansé si sa. Donk, lè ou ka mèt an mòso bwa ou an mòso fè ou an biten an glo-la, glo-la, sé pa kon lè. Dansité a'y pli gwo. Sétadi, sa vé di kè adan, si ou ka pran an boutèy glo, an boutèy, ou ka plen avè lè, é ou ka pran an boutèy, ou ka plen avè glo, boutèy a glo-la ké pézé 1000 fwa plis ki boutèy avè lè-la. Donk, sa vé di kè sé vréman pa an menm milyé-la. Sé an koté prèsk pa ni espas. Sa vé di kè tout sé molékil-la kolé, tout sé patikil-la, tout sé éléman ka konstitié glo-la kolé yonn anlè lòt. É sa ka fè kè, é sé ka-lasa an lanmè-la, de tout fason. Vwala, ègzaktèman. É sé sa ki an lanmè-la. Donk, lè ou ka mèt an biten an lanmè-la, Sa vé di ke tout sé patikil-la ka vin fè présyon, ka vin apiyé si matéryo-la, biten-la ou mété an dlo-la. É pou pé ke dansité-la, pwa a matéryo-la, sétadi kantité, mas a'y an fonksyon dè volim a'y, sétadi ke sé lè ou ka pézé pa rapò a volim a'y, pa rapò a espas i ka pran, tibwen mwens ki dlo-la, i kay floté. Ka rété anlè. I ka rété anlè. É donk, sé flotè-la ka édé sargas-la rété an sirfas. Ni, an ja di, ni omwen dé tip a sargas ke nou ka jwenn. Ni sargas fluitans é ni sargas natans. É adan non-la, paske sé an non laten ki enpòtan. Wi, fo èspliké sa, la. Natans, fluitans, sa vé di sé dé varèj ki ka floté, mé ki vréman a la sirfas dè dlo-la. É natans-la, i vé di najé. É sé dé biten ki pa konplètman an sirfas-la, ki léjèman anba dlo-la. Donk, i ant fuite é fente, i pa konplètman a la sirfas, mé pwòch dè sirfas-la. É i pa o fon. I pa o fon. Vwala. La i ka floté, i pa o fon. Donk, sa vé di ke ou ni dé tip a sargas, é sé sargas-la pa ka rété menm mannyè-la si dlo-la. É pli yo ni flotè, pli yo ké rivé floté. Pa kont, lè ou ka koumansé pèd flotè-a, kòm ou konpozé avè anlo dlo, dansité a'w ka koumansé diminié, anfen, ogmanté. É sa vé di ke ou ka koumansé vin dè pli an pli kon dlo. É apré, lè ou vréman pèd tout flotè-a, dansité a yo lajman sipéryè a dansité a dlo lanmè-la, é sa ka fè yo ka koumansé désann. Yo ka plonjé. Yo ka plonjé. Donk, sé vréman an kèsyon dè jan matyè-la konstitié. Konstitié, dakò. Alò, si matyè-la konstitié avè anlo lè, anlo espas, i ka floté byen. É sé sa nou ka vwè lè sargas-la ka koumansé vyéyi, ka koumansé séché ansi dlo-la, i ka koumansé fè dé èspès dè ti, an ka kriyé sa dé nodil, dé èspès dè ti ta a sargas sèch, mé sa ka floté trè, trè byen. É sé zozyo-la menm ka rivé rété anlè sa, ka rivé dòmi anlè sa. A wè. Tèlman sa ka floté byen. É sa, di moman ke sa konstitié, sa pa ka boujé, sa ka rété la, é sa pé navigé pandan dé jou é dé jou, dé simenn, dé mwa é dé mwa. Wè. Donk, avè lé kouran, sa ka... Egzaktéman. Donk, an fèt, an fonksyon dè jan ou yé an dlo-la, si ou a la sirfas ou si an fon a dlo-la, lanmè-la pé aji si'w kon i ka aji si ou té konplètman an fon a dlo-la. Donk, sa vé di ke pli ou an sirfas, pli ou ké dépann, ou ké enfliyansé, ou ké bouré pa lé mouvman ka pasé anlè dlo, an sirfas a lanmè-la. Pli ou an pwofondè, anba dlo-la ki ké koumansé déplasé, fè avansé, fè monté, fè désann. Donk, sa vé di ke an fonksyon dè dansité-a, an fonksyon dè laj a sargas-la, i pé ké konpòté menm mannyè-la. Sa vé di ke si ou ka vwè sargas ki konplètman ka floté, ou ka vwè sargas ki koumansé ka plonjé, konpòtman a'y adan menm dlo-la pé ké idantik. É sa vé di ke ou pé twouvé adan dé moman ou ka konprann ke sargas-la ké échwé, é i pé ké échwé. É a dé moman ou ka konprann ke nòmalman i pé ké échwé, sé a moman-lasa i ké échwé. I ké échwé, wè. Paske lanmè-la ni pwòp konpòtman a'y, ni pwòp mouvman a'y. Alò, an ka pansé tout moun konnèt, anfen, tout moun konnèt lanmè. É sa vréman ésansyèl paske an ka pansé, nou, trè souvan, nou pa ka tyenn kont di fè ke, kiltirèlman palan, nou ni anlo konésans asi lanmè, mé nou, kòm lè yo ka palé nou dè lanmè, yo ka palé nou dè lanmè avè dòt tip dè mo, dòt tip dè mannyè, dòt tip dè valè, ou ni lenprésyon ke ou pa ka konprann sa yo ka di. Mé sé toujou menm biten-la. Ni twa mouvman prensipal an lanmè-la. Sétadi ke si ou ka gadé lanmè-la, ou ké toujou twouvé omwen twa mouvman. Prèmyé-la, sé sa yo ka kriyé lamaré. Lamaré, sé lalin ki ka déplasé dlo é ki ka fè ke dlo-la ka monté ou ke dlo-la ka désann. É sa, ou ka santi maré-la patikilyèman lè ou asi kòt-la. Dézyèm mouvman-la. Alò, monté, désann, sé dè wo an ba. Alò, ében, jistèman, sé la sa konpliké. Sé ke dlo-la ka monté, éfèktivman. Donk, i ka monté. I ka monté. É i ka désann. Mé ke pou dlo-la monté. Donk, lanmè-la ka parèt vou pli wo a sèten nivo, kwa, a sèten koté. Egzaktéman. Mé pwoblèm-la, sé ke lanmè-la, lè ou ka gadé lanmè-la, i ni an pwofondè. Donk, sa vé di ke lè ou ka gadé lanmè-la, si dlo-la ka monté, sa vé di ke ni plis dlo. É donk, sa vé di ke fo dlo-la rivé pou fè ke nivo a lanmè-la monté. Monté, toutafè. Donk, sa vé di ke lè nou ka di, pa egzanp, la Darse la, pafwa, ou ka vwè lanmè-la prèsk rivé si bò a a chimen-la, bon, a biten-la. Egzaktéman. Mé sa vé di, apré, ou ka vwè, pétèt i ka désann. I ka désann, wi. Mé sa vé di ke ni dlo ki rivé an darse-la pou fè nivo-la monté. Wè, wè. Donk, sa vé di ke ou ni an mouvman ka monté, ka désann, mé an menm di tan, pou ke i monté, i pou désann, sa vé di ke fò ni an déplasman. Vwala, sé ke dlo-la ka monté, dlo-la ka vin si la darse, é dlo-la ka woupati. Ka woupati, toutafè. A lekstériè. É donk, sa vé di ke lè i ka monté, é lè i ka woudésann, lè i ka vini, é lè i ka woupati, i pé vini avè dé biten, i pé woupati avè dé biten. An fèt, sé dé mini tsunami, kwa, an fèt. Wi, sé egzaktéman sa. Sé menm tip de mouvman ke ou ni, sof ke i pa ka fèt adan menm tan-la, sétadi i pa ni menm tanporalité-la, é i pa ka fèt avè menm vitès-la. Sétadi ke ou pa santi menm vitès-la. Mé sa vé osi di ke lè ou ka di i ka vini, i ka mennen dé biten, i ka woupati avè dé biten, sa vé di ke lè ou ka sonjé kiltirèlman, ni dé moman ou moun ka di'w fò'w ay lanmè pou woté vyé lidé an tèt a'w, sé osi pa rapò a sa. Sé paske ou ni dé mas a dlo ki ka monté, ou ni dé mas a dlo ki ka woupati. É donk sa ésansyèl. Épi ni twazyèm mouvman ke nou ni, sé sa yo ka kriyé lé kouran maren. Sé dé biten ki ka fèt a dé zéchèl, a léchèl a laliwon Latè, asi tout Latè. É sa, sé dé mouvman bokou pli vas, ki mwen rapid ki sa maré ka fèt, ki mwen rapid ki sa vag ka fèt, mé ki vrèman ésansyèl paske sé sa ki ka fè ke asi Latè, ni dé koté ou ké ni dé bon tanpérati, kon pa egzanp, lè ou ka gadé an Ewòp, yo ni dé zivè rèlativman dou. Lè ou ka konparé avè sa ka pasé Kanada, yo asi menm nivo a Latè, mé tanpérati-la bokou pli ba. Sèl diférans, sé ke dlo lanmè, yo ka kriyé sa le Gulf Stream, ka mennen chalè ba yo, donk ka pran chalè asi lé twopik, é ka mennen chalè ba yo pou fè an sòt ke tanpérati-la pli agréyab ba yo. Pli agréyab, wi, dakò. Donk sé vrèman ésansyèl, é sé toujou adan menm nosyon a mouvman, fè an sòt ke ou ka déplasé dé biten, é adan déplasman a'w, ou pé déplasé matéryo, ou pé déplasé sargas, ou pé déplasé tanpérati, ou pé déplasé sèl, ou pé déplasé anlo biten. OK? É an pa sav si an palé dè vag. Non, ou té palé dè vag? Non, non. Alò, ben, vag-la, sé... Vag-la, sé van-la, sé... A, ben vwala, sé egzaktéman sa. Sé asi sirfas a dlo-la, lè van-la ka koumansé souflé, yo ka koumansé konsidéré lanmè-la é van-la ka koumansé jwé an jé. Lanmè-la, nòmalman, i pa boujé anlo, konparativman a van-la, piske an ka raplé'w ke lanmè-la, i 1000 fwa, vwa 1200 fwa, 1020 fwa pli fò, pli lou ki lè-la. Donk, lè-la ka koumansé karésé lanmè-la. Adan karès-la, i ka koumansé défòmé lanmè-la. É yo ka koumansé vin fè an jé pou fè an sòt dè vwè kijan yo ka rivé échanjé énèji a yo. Sétadi ke van-la ka koumansé ba lanmè-la tibwen énèji. É adan menm mannyè-la, lanmè-la osi, lè i ka défòmé, ka koumansé ba van-la énèji. É yo ka rivé an moman dè stabilité, an moman ki ka fè ke ou ni dé vag ki dè pli an pli régilyè, é sé sa yo ka kriyé lawoul. É sé vag-la, yo ka boujé, mé yo ka boujé sirtou an sirfas. Sétadi ke lè ou ka gadé sé vag-la, toupré a sirfas-la, ou ni dé mouvman, é lè ou ka désann bokou pli ba, pa ni pon mouvman ankò. Donk, diférans-la avè lamaré é lé kouran, sé ke vag-la, i ka boujé, i ka déplasé, menm mannyè i ké déplasé sèl, i ké déplasé sargas, i ké déplasé tanpérati, mé i ka rivé fè an sòt dè déplasé yo, yenki an sirfas. É donk, sa vé di ke lè ou ni vag, vag a'w ké aji, mé ké aji yenki an sirfas. I pé ké rivé aji an pwofondè. É sé pou sa ke ou ka vrèman pran konsyans ke lè ni vag, lè ou a bòdlanmè, paske sé a moman-lasa ou ka vwè éfè a vag-la. Tan ke ou poko rivé bòdlanmè-la, ou poko vrèman ka vwè éfè a vag-la. Si ou ka gadé o lwenten, ou ka ni lenprésyon ni dé ti mouvman si lanmè-la, mé ou pa pran konsyans, ou pé pa di ke sé an vag a 6 mèt, sé an vag a 2 mèt, tan ke ou poko vwè an mouvman véritableman. Toutafè. Alò, avan alé pli lwen, Jean-François, ou palé anlo dè énèji toutalè-la, é sa fè mwen réfléchi asi lèfèt ke moun anvi itilizé anlo lanmè-la, é mouvman a lanmè-la, jistèman, pou kréyé énèji pou moun ki si latè. É yo palé anlo dè sa, dè kréyasyon a énèji èvè mouvman a lanmè-la. Sa rèvin mwen, paske an ka di, tyen, ni dé biten a fè la, Sa moun pa'w ka palé dè sa, yo ka palé anlo dè jéotèmi é tousa, mé bon, sa, nou pa rivé tèlman a dévlopé anlè énèji-lasa kè sa ka dévlopé la. A, alò, donk, wi, éfèktivman, ni anlo biten ki ka fèt owa lanmè-la, sa yo ka kriyé énergie des mers. É jis vé raplé an biten, sé kè tout énèji-la, i ka vin dè dé biten. Prèmyé-la, sé solèy-la. Wè. Sé paskè solèy-la ka chofé latè, kè fè kè ni van é kè fè kè ni vag. Sé paskè solèy-la ka chofé dlo lanmè-la, ki fè kè ni dé koté kè ni dlo cho, kè ni dlo fwèt, é kè yo ké éséyé fè an sòt dè rivé adan ékilib. É donk, yo ka koumansé déplasé, é sé la kè sa ka enfliyansé osi klima-la, sa ka... Vwala, sa ka enfliyansé klima-la, é sa ka fè an sòt kè ou ni sa yo ka kriyé an sikilasyon oséyanik mondyal, é ka fè kè ou ni sa yo ka kriyé dé kouran maren. Egzaktéman. Épi dézyèm biten-la, sé lalin-la, ki an konplisité avè solèy, ka fè an sòt dè kréyé lamaré. Wè. Donk, sé maré-la ka fè kè sé paskè lalin-la ka tounen owa latè-la, ka fè kè mas a lalin-la ka atiré dlo-la. Wè. É kòm i ka déplasé, sa vé di kè maré-la, kè sa yo ka kriyé an onde de marée, sé an sòt dè vag a atraksyon ki ka tounen é ki ka fè kè maré-la ka déplasé au fur et à mesure an fonksyon dè sé kòt-la. Wè. É donk, la, pa ègzanp, lè nou ka gadé an Gwadloup, nou pa ni anlo maré. Maré an nou, sa yo ka kriyé marnaj an nou, sa yo ka kriyé diférans a nivo wo é nivo ba, pa trè enpòtan. Le pli souvan, sé an biten ki ka ant 30 santimèt é 60 santimèt le pli fò. Mé ni dòt koté, lè ou ka gadé, ou ka di koté di Brézil ou de la Guyane, maré a yo bokou pli fò. Lè ou ka gadé di koté de Lewòp, la côte ouest de l'Europe, maré a yo bokou, bokou pli fò. Èvè dé koté, sa pé fè 6, 7, 8 mèt de diférans. A wè. É donk, sa vé di kè si sé 7, 8 mèt de diférans, sa vé di kè ni anlo dlo ka rivé. É donk, sa vé di kè ni anlo énèji ki ka déplasé é ou pé rivé kapté sé énèji-la. Donk, pwoblèm an nou, sé kè la nou yé, nou pa ni anlo maré. Donk, sa vé di kè maré an nou, i pa ka déplasé anlo dlo. É kòm sé énèji-la pou rivé pran, sé mas, sé déplasman a mas-la kè ou ké rivé sé pran, nou pa ni anlo. Donk, sa vé di kè sé pa dé énèji ki fasil a rékipéré. Sé sa. An pa di kè sa, ou pé pa pran, wi. Sé kè lè ou ka konparé. É sa pé rivé a kouté pi chè osi. Vwala, mé tan kè pétwòl-la pa asé chè, sa pa ké ni pon entérè. Dézyèm sous énèji, sé lé kouran maren. Ni kouran maren, é ni kouran maren, sé pou sa nou ka jwenn sargas osi, ni kouran maren. Mé kouran maren an nou, sa nou ka rèsèvwè, sé dé kouran maren ki, le pli souvan, inférieur à 1 mètre par seconde. Alò, sa sé an grandè an ka ba'w, mé sa vrèman enpòtan. Paskè an fèt, lé prèmyé machin ki ka pèmèt, yo ka kriyé sa idwolyèn, yo ka kriyé sa turbine, turbine marine, lè yo konsi, konsèp a yo bazé sur le fait que ou ni dé vitès sipéryè a 2 mètres par seconde. Sétadi kè yo dimansyoné yo pou sa. La, nou ni dé kouran, é nou ni dé kouran an patikilyé, si ou ka, Canal de la Dominique, Canal des Saintes, ni dé kouran. Mé pwoblèm-la, sé sé kouran-la rèlativman fèb. É sa vé di kè si ou ka éséyé trapé yo, sa ké kouté'w chè. Wè. Twazyèm mouvman-la, sé mouvman a vag. É menm si nou ni lenprésyon kè nou ni anlo vag, nou ni vag, mé nou pa ni anlo vag. Le pli souvan, nou ni dé péryòd, nou ni dé monté a 2 mèt, 3 mèt, 4 mèt. Mé le pli souvan, sé enféryè a 2 mèt. É machin ki ka ègzisté aktyèlman, sé dé machin ki ka fonksyoné avè dé kondisyon dè vag de lòd dè 6 mèt. A wè. Donk sa vé di kè nou adan dòt dimansyon. A wi, sa klè. Nou adan, apré, an fè anlo étid, an ni dé étidyan ki travay, ki fè dé mastè si sa, pa rapò a sa. Nou pé rivé mèt an plas dé dispozitif, mé sé jan dè dispozitif, sa pa si konpliké a mèt an plas. Sèl biten, sé kè sa ka mandé chanjé mantalité an nou, an mannyè dè di kè lè ou ka pwodui énèji, prèmyé biten ou ké di, ben, nou ké konparé avè an dòt énèji, nou ké konparé avèk nikléyè, nou ké konparé avè lésans. É lè ou ka konparé, ou ka vwè kè sa pa, sa... Alò kè sa pa konparab, ofèt. Vwala, ègzaktèman. Pa kont, si ou ka di kè ou ka pran mouvman a vag-la pou fè dòt biten avè'y, pou ponpé dlo, pa ègzanp. Wè, pou ponpé dlo, ou pou fè an sòt kè mouvman a vag-la, ou sèvi'y pou mékanikman, pou fè an dòt biten, Sétadi ke pa chèché fè élèktrisité, paske si ou chèché fè élèktrisité, sa ké kouté'w pli chè ke si ou sèvi dirèkteman avè mouvman-la. La, sa konplètman diféran, ou pé fè dé biten bokou pli entérésan. A wè. Sétadi ou vréman an ékilib pa rapò a sa. Ok. Donk, nou ka kontinyé konsènan sargas-la, paske fo pa nou élwanyé nou twòp dé sijé an nou. A non, mé sé lè ou konprann kisa ka pasé an lanmè-la, ou ka konprann ki pwoblèm a sargas. Ki pwoblèm a sargas-la, egzaktéman. É adan yonn dé pwoblèm ke nou ni aprézan, sé ke nou pa ni asé enfòmasion pa rapò a sa. Sé sa. Sétadi ke nou adan sitiasion ou yo ka ban nou lenprésion ke nou sav dé biten, mé o final, sé pa lavérité. Sétadi ke nou lwen dè sav, nou lwen dè konprann tou sa nou ni pou konprann. Menm si, gras a nou, Lafrans sé yonn dé pli gran péyi maritim, étid a lanmè rèlativman limité an Frans. An tèm dè mwayen, an tèm dè moun ka travay si sa, an tèm dè moun ka rivé konprann kisa pou ni pou fè. Donk, sa enpòtan ke moun bien konprann jòdi-la ki kestion a sargas-la, a pa toutswit ke moun ki pé rézoud li définitivman, sa pa sèten, sa. Alò, sa, an ké réponn vou, an pa enmé réponn moun dé kestion, mé ki pwoblèm ou ni avè sargas ? Sé sa. Paske sé sa, si nou ka di ke pwoblèm a sargas, sé inikman le fè ke nou pa ka rivé nétwayé sé plaj-la, nou pa ni an pwoblèm avè dirèkteman sé sargas, sé paske nou pa an kapasité dè nétwayé plaj. Sé ke nou pa ni lajan pou nétwayé plaj, sé tou. A non, an pa di nou pa ni lajan. Ou alò, yo ka fè sanblan pa ni lajan. Non, apré, si yo di'w ke pou nétwayé plaj-la, fo ou pran an machin é fo ou mèt lésans adan, ou pa ni lajan pou ésans-la. Ké di'w ou pa ni lajan. Mé si ou ka di, mé si nou ka pran senk moun-la é nou ka òganizé nou diféraman, nou pa bizwen pran ésans. Pwoblèm-la, sé sa. Sétadi ke manniè nou vé fè dé biten ka fè ke nou pa an kapasité dè. Pa kont, si nou ka imajiné dòt biten, nou ka di, mé non, mé pétèt ke pwoblèm an nou, sé pa tala. Nou ka gadé an mové dirèksion-la, sa ké chanjé anlo biten. Sa ké chanjé anlo biten. Sé toujou menm sitiasion-la. Sé lè ou douvan, ou fas a an pwoblèm, ke ou rivé pozé'w lé bon kestion. Sétadi ke sé pa gadé, pa imajiné ke pwoblèm a'w, sé dòt moun ki ké vin di'w ki pwoblèm a'w, prèmièman. Dézièmman, ki di'w ki manniè pou réglé pwoblèm a'w. Sé vou ki ni pou sav, pou èspliké ègzaktéman ki pwoblèm a'w. Tan ke ou pa sizé pou di, mé ki pwoblèm an nou véritableman a nivo-lasa ? Kisa ka anpéché nou fè ? La, nou ké rivé pozé nou lé bon kestion, nou ké di, é an fèt, kisa ki ka anpéché nou pran sargas-la é fè'y sèvi pou dòt biten ? Sé sa menm. Sé sa menm. Sé sa menm. Sétadi ke nou adan an sitiasion, nou ni pou rèspèkté fonksionman an sistèm, nou ni pou rèspèkté konsign a moun, é adan sé konsign-la, ni anlo konsign ki pa an rèlasion avè pwoblèm an nou. Sétadi ke lè ou ka pozé moun dé kestion asi an pwoblèm ki a 7000 kilomèt, é ke moun-la pa konnèt pon ayen adan péyi-la, ben sé nòmal ke i ba'w dé mové répons. Mé wi, sé nòmal. Sé pa, an plis, an pé pa di ke sé moun-la ki ni an mové volonté, en. Sé jis ke i pa konnèt pwoblèm-la. Pa konnèt pwoblèm-la, sé sa. Donk, sa vé di ke fò nou vwè ki pwoblèm an nou. Paske fò nou kanmenm abòdé le fèt ke sargas-lasa ni an sèten nonb dè pèspèktiv alantou a'y, pèspèktiv dè dévlopé an sèten nonb dè biten, é sa enpòtan, paske ni dé moun menm ki, é an vwè sa si lé rézo, alò, pa sav si sé vré, ni dé moun menm ka fè dé brik avè sargas-la, é tousa. É dévlopman a sargas-lasa andidan péyi an nou, pèmèt ki moun ka fè wouchach anlè a linivèsité, ou twouvé an sèten nonb dè biten ki ka pèmèt dépolié lé tè, notaman, é fè an sòt ke moun pé sa twouvé kont a yo adan biten-lasa, é ke Lagwadloup osi pé twouvé kont a'y. A ben, sé an bon kestion, an bon entwodiksion ke ou ka ban mwen. Paske, éfèktivman, alò, donk, jis pou ba moun enfòmasion, sa ka fè an moman nou pa jwenn pou, pa lyanné pou palé dè sargas, é ni anlo biten ki pasé. An patikilié, ni an jouné d'échange sur la valorisation des sargasses organisée par la DEAAL, ke yo fè le 15 décembre 2022. Mwen tann palé dè sa, wè. Voilà. Answit, ni pwogram SARCOP ki mennen dé jouné d'échange a nivo entènasional, le 13 janvié 2023. Épi le 12 janvié, jis lavèy, té ni prézantasyon a chif a déchè é a ékonomi sirkilè o Rézé, où la yo prézanté lé diféran chif a ramasaj é ot. É wi, éfektivman, ni anlo potansyèl asi sèvi avè matyè òganik dè sargas-la pou fè dé biten. Mé potansyèl-la, sé menm potansyèl ki anlo dòt déchè véjéto, anlo dòt biten ke nou pé fè avè'y. É ou palé dè richèch. Wi, sa pèmèt, mé an menm tan, an ké di'w sa pa pèmèt ayen. Poukwa ? Paske ou sav, lè ou vé konprann an biten, sa vé di ke fò'w pozé'w pou pran tan réfléchi, pou pran tan mennen an réfleksyon. Lè ou chèchè, lè ou ka travay an richèch syantifik an patikilyé, fò ou ni tan travay si sa. É si yo ka ba'w lajan pou fè an biten, mé an menm tan yo ka di'w, mé ou ni sèlman 2 lanné pou fè sa, ou ni sèlman 3 lanné pou fè sa, ou pa ni tan pou réfléchi. Sé sa. Donk, sa vé di ke, wi, faktyèlman, yo ka ba'w lajan pou fè dé biten, mé yo pa ba'w lé kondisyon pou fè dé biten. Sé sa. É an pwoblèm ke mwen an ka obsèvé de pli an pli, nòmalman, a linivèsité, ou ni sa ou ka kriyé dé chè. Sa vé di ke ou ka kréyé dé syèj, ou ka mèt dé chèchè, ou ka ba linivèsité lajan pou di, bon, ben vwala, ou ka... Ou ka ba chèchè-lasa lé mwayen pou... Vwala, i pé travay. Ében, pa ni pon fikològ ka travay isidan. Pa ni pon spésyalis a alg ka travay isidan. Sa vé di kisa ? Sa vé di ke tout sé pwojé-la ke yo ka prézanté, lé moun ka travay, sé pa dé spésyalis a alg, yo pa fòséman ni dé spésyalis avè yo, ni yonn dè yo ki rivé jwenn dé moun a lekstèryè pou lyanné, pou travay si sa, mé majorité a yo, yo pa sav sé kisa an alg. É sa ka fè ke ou ka fè richèch, mé asi an sijé, mé ou pa ni spésyalis a sijé-la pou di'w vréman. Donk, sa vé di ke ou ka chèché solisyon akoté dè pwoblèm-la, san vréman rantré an nannan a pwoblèm-la. É donk, si vréman, paske ni anlo moun ka palé mwen, ka di mwen, wi, mé sé an fléo. Si vréman sa té an fléo, prèmyé biten ke Léta fransé té fè, ou prèmyé biten ke lé rèsponsab té fè, sé di, ben, zò ka ba linivèsité lé mwayen, pandan 20 an, pandan 30 an dè travay si pwoblèm a sargas. Sé tout. Sa pa kay pli lwen, sa pa ka kouté si chè ki sa. Mé yo pa fè'y. Yo ka soupoudré lajan, yo ka di, alé, éséyé chèché dé twa biten ban mwen. É anfèt, pwoblèm-la, sé la nou yé. Ni anlo moun ka travay si sa. Yo pa ni tan réfléchi si sa, paske anfèt, yo présé, yo ni pou woumèt rézilta. Yo ka fè, kòm ou pa ni tan, ka ou ka fè ? Yo ka mandé, ou ka vini akaz, ou ka di, wè, anfen, ka ou ka fè ? Ou pé chèché, imajiné an nouvo rèpa ba moun-la, ou pé fè sa ou konnèt fè. Donk, ou ka préparé soup a'w, ou ka ba moun-la soup a'w. Ében, pwoblèm-la, sé nou la, sé ègzaktèman la nou yé. Nou ni dé moun ke yo ka pousé yo fè richèch si sargas, yo oblijé dè vann yo an soup ki pa fòséman adapté a pwoblèm-la, mé paske yo pa ni le chwa. É kòm ni an sou-dotasyon pou richèch, sa ka fè ke pwoblèm-la, nou pé ké jen rivé vréman réglé pwoblèm-la aprézan, paske nou poko ni lé mwayen dè fè ayen. Donk, sa vé di ke ni dé pwojé ki trè joli, en, si papyé-la, sa trè joli. Mé pa ni ayen ki ka vréman fè an sòt ke nou rivé pasé an dòt koté. Adan, an patikilyé, adan prézantasyon a SARCOP, yo envité an boug yo ka kriyé Vincent Doumézelle. Vincent Doumézelle, sé an boug ki ékri an liv, ki maké an liv, La Révolution des algues, édisyon Équateur. É sé an liv ke an ka envité anlo moun li sa, paske anfèt, sa ka pèmèt yo dè konprann ke i ka suiv tibwen, sé pa paske i ka suiv filozofi an mwen ke an ka, sé jis ke i ka prézanté dé biten vréman entérésan. Fò nou arété kwè ke paske ni an moun ni an pwoblèm ka di'w ke sé an fléo, ke sé an fléo. Sétadi ke lè an moun ka èkspozé'w an pwoblèm, fò'w byen konprann ke moun-la ka vin avè tout an istwa, lè i ka èkspozé pwoblèm-la ba'w. É sa vé pa di ke fò'w kwè tout sa i ka di. Sa vé pa di ke pa ni pwoblèm. I ni an pwoblèm. Mé pétèt ke adan analiz a pwoblèm a'y, i ka analizé pwoblèm a'y ba'y, mé i pa analizé pwoblèm-la ba Lagwadloup. Ben wè, ba la kolèktivité, an tou ka. Ègzaktèman. É nou la, ègzaktèman, nou la dan an sitiyasyon où Vincent Doumézelle ka pwoné le fait ke fò nou ké rivé a an pwen où nou ké manjé tibwen plis alg. Paske ni anlo péyi ka manjé alg, mé nou, nou poko ka manjé alg. Paske sa bokou pli entérésan dè manjé alg ki dè sèvi avè latè. Lanmè-la bokou pli vas, ni bokou plis dè pwotéyin, dè biten posib èvè lanmè-la, si nou ka jistèman pasé, fè on révolisyon, é nou ka gadé sé alg-la pa kon dé menas, mé kon dé opòtinité. An pa di moun kè fò nou ay manjé sargas. Jis kè di kè fò nou koumansé gadé sargas-la pa kon on pwoblèm, mé kon jis on biten ki ka vin entèwojé nou, ki ka vin di nou, mé zò pa sa fè dé biten. Sétadi kè si sé alg-la ka rivé adan on pò, zò pa sa kijan pou nétwayé pò a zòt. É sé sa pwoblèm-la. Sétadi kè poukisa sé alg-la ka rantré adan on pò? É nou pa ka réponn sa. Nou jis ka di, wè, pò-la bloké, fò nou fè, fò nou pran an mannèv. Wi, mé zò konstwi on pò, zò fè'y, zò konsivwè'y, zò ni pou antrétyenn pò-la, é ni on biten ka rivé, zò pa sa poukisa sa ka rivé? Sé sa. Ben, sé ni on pwoblèm. Sé zòt ki ni on pwoblèm. Sé pa alg-la, sé zòt. Alò, lè ou ka palé, sa ka fè an ri, paskè la ka chanjé. Ou ka di kè fò nou plis fè'y vin on biten pou nou ka manjé, on nouriti, kwa, anfèt. Sa ka fè an ri, paskè sa ka chanjé zafè a klòdékòn-la, dépi Gwayav jiska anba la, é kwen-la la, èvè non-lyé-la, èvè tout on séri biten, sa ka chouboulé lèspri a moun, en, de tout fason. Ben, sa ni pou chouboulé lèspri a moun, mé adan pwoblématik a sargas-la, ou ka rètwouvé lé menm pwoblématik a klòdékòn. A wi, non, mé sé klè. Sa vé di kè sa sé, an sav kè lè an ka di moun sa, moun ka gadé mwen avè gwo zyé. Lè an ka di kè nou ni on pwoblèm a référans syantifik. Nou ni on pwoblèm a sav ki moun nou ni dwa kouté, ki moun nou pa ni dwa kouté. Sétadi kè lè moun ka palé ban nou, ka di nou, wi, tèl biten, nou ni twòp labitid dè di, a, mé non, mé sa, i ka vin dè on gran enstitisyon, i ka vin dè sa, pa ni pon pwoblèm, i ka di lavérité. An ka pran rèsponsabilité an mwen. Pa ni pli mantè ki on chèchè. Pa ni pli mantè ki sa. Pou la senp é bòn rézon kè lè ou ni tan pou réfléchi, lè ou ni tan pou... É ou ka di sa an konésans dè kòz? A wi, non, man ka di sa an konésans dè kòz. An pa di kè an ka manti. Wi, non, mé sèl biten an sav, sé kè lè ou ni dé moun kè ou ka péyé yo, é yo ni tan réfléchi, lè yo ni pou manti ba'w, kòm yo ni tan réfléchi, sa ké pli difisil. A ou la, yo ka fou la, yo ka vann an kochon pou an bèf, en, pa ni pwoblèm. Non, non, sé vréman pwoblématik-la. Sétadi kè lè yo ni pou défann entéré a yo, lè yo ni pou défann pozisyon a yo, ou konsèpsyon a yo, yo pé ké rikilé douvan ayen. Ayen, wè. É nou byen vwè avè Covid-la. Avè Covid-la. É avè klòdékòn, menm biten. Sétadi kè ni dé moun ki manti syaman, paskè yo té ka défann. Alòskè yo té ni pou dé référans syantifik. É yo té ka défann, é pafwa yo té ni dé zentéré osi, sé sa. Egzaktéman. Donk sa vé di kè fò nou mandé plis kont, nou rivé fè an sòt dè mèt lalimyè si lèfè kè lè moun ka palé, é lè sa ka konsèné entéré jénéral a pèp-la, fò kè nou rivé adan on éta dè moralité. É la, an ké wouvin si sa Jean-Philippe Omotunde té ka di. Sétadi kè ou pé pa palé dè moralité avè dé moun ki pa ni moral. É donk, sa vé di kè fò byen gadé avè ki moun ou ka palé, lè ou ni pou réglé dé pwoblèm. Ou pé pa palé dè moralité avè dé moun ki pa vou. An pa di vou, sétadi ki pa nou an jénéral, wi, ki pa ni lé menm entéré ki nou, paskè sa ka pozé dé vré pwoblèm. A wi, non, mé sa klè. Ou ka mandé an moun konstwi an pò ba'w. I ké konstwi pò-la. I ni pou ralé kontra-la. I ké ralé kontra-la. I ké pwopozé pri-la ki pli ba. I pé pwopozé, i pé di'w kè si an ka désann pli ba, sé an mové pò an ké ba'w. É pwoblèm-la kè nou rivé, kè nou ni an Gwadloup, sé kè tout sé pò-la, sé dé konsèpsyon éwopéyèn. An té ka di'w kè Ewòp dè Lwès, fasad océanique ouest de l'Europe. Donk Lafrans, Langlètè, anfen, tout sé koté-la. Lèspagn. Yo ni anlo maré. Sé pò-la, yo ka konsèvwa sé pò a yo pou fè an sòt dè lité kont lamaré. Donk sé pò-la, i ni an bon wotè pa rapò a marnaj-la. Mé entéré a maré-la, sé kwa? Sé kè ni anlo dlo ka rantré, anlo dlo ka sòti. Donk sa vé di kè dlo-la ka rantré, i ka pran tout kochonni kè ni an pò-a, é i ka woupati avè'y. Pò-a clean. Isidan, nou ni dé pò, marnaj-la trè ba, pa ni anlo dlo ka rantré, pa ni anlo dlo ka sòti. Sa vé di kè si ou ni kochonni, kochonni-a ka rété la. Ka rété la. É sé ègzaktèman sa ka pasé. Sa vé di kè lè sé sargas-la ka rivé, i ka rantré an pò-la, paskè maré-la, i asi an kan. Sétadi kè lè maré-la ka rivé, toujou ni an biten ki pli fò ki lòt. É an jénéral, sé... Antouka, maré-la pa sifizan. Non, non, maré-la pa sifizan, mé adan maré-a, Dlo-la, plis, anfen, vitès a monté a dlo-la pli rapid ke vitès a désann la. Wè. Donk, sa ka fè ke kouran-la ka rantré an pò-a toujou pli fò ki kouran-la ka sòti. Donk, i ka mennen plis. Egzaktéman. Mé i ka pati avè mwens. I ka pati mwens, sé sa. É donk, sa vé di ke adan tout sé pò an nou, tout sé anwochman-la ke yo fè, nou adan an sitiasion où sé sargas-la ka rantré. Si yo vwè ke yo mò, ke yo ka floté mwens, lè lanmè-la ka woupati avè yo, yo ka rété kwensé an fon. É yo pa woupati. Yo pa woupati. É sa ka fè vaz. É nou adan an sitiasion où nou ni dé pò ki, dan la majorité, anvazé. Sa vé di sé dé pò où ni anlo kochonni ka désann, ki ka transfòmé, ka fè dé biten, ka fè labou. Labou-la ka dékonpozé, ka pwodui sulfure d'hydrogène. Èske ou atann an solision véritableman pa rapò o pò, jan yo ka konstwi yo, èske yo ja vwè dé biten ki pé maché an Gwadloup, èvè kèstion a sé pò-la? Solision-la, sé ke lè ou ka mandé an moun konstwi pò-a, ou ka di moun-la, ou ka konstwi pò-la, mé ou ka fè an sòt ke sistèm a sikilasion a dlo-la ka fè ke ni an resikilasion sifizaman enpòtan, ke ni sifizaman dlo ka woupati, é ke, an fèt, ke ou pa ni konsantrasion a matiè adan pò-a. É moun ni tandans a fè sé pò-la dé koté la ni dé zang, dé koté dé... Wi, mé sé sirtou ke sa danjéré, sa osi, sa ka fasilité biten-la. Mé kòm nou adan sistèm fransé, donk sa vé di ke nou ka respekté lé nòm fransèz. Donk sa vé di ke lè ou ka mandé an moun fè an pò, i ka gadé marnaj a'w, i pa gadé pwoblèm a sikilasion a dlo, paske lè ou ni anlo marnaj, ou pa ni pwoblèm a sikilasion a dlo. A moman-lasa, tout biten an pwòp. Mèsi. Isi, sé pwoblèm-la, sé ke fò tienn kont di fè ke nou ni an ansableman, nou ni an anvazman a sé pò-la, é ke fo ke dispozitif a sé pò-la pèmèt de fè sa. Donk, yo ka mèt le pli souvan dé biz, yo ka mèt dé tiyo, ka pèmèt a dlo-la ka rantré avè tibwen vag, de refè sikilasion-la. Mé sa pa sifizan. Sa pa sifizan. É donk, sa ka fè ke ni akimilasion, é akimilasion-la ka pozé vréman dé pwoblèm. É an pé sité'w tout sé pò a Gwadloup, nou adan menm sitiasion-la. Nou adan sitiasion où ke sé pò-la pa konsi pou dé réjion kon tan nou. Mé lè ou ka gadé si papié-la, sé pò-la o nòm, paske sé pò-la o nòm an tèm de réglémantasion. É lè apré ou vé nétwayé pò-a, ou vé dézanvazé pò-a, la ou ka koumansé rantré an pwoblèm. Paske kòm sé nòm-la tèlman egzijan, sa ka kouté'w two chè. Two chè. Donk ou pa fè'y. É pwoblèm an nou, sé sa, sé ke nou ni dé koté ki konsi pou pé akimilé sargas. É ke pou pé sa chanjé sa, sa vé di ke fo fè an sòt de fè an sòt ke jan sargas-la ka rantré, fo fè'y sòti. Alò, pou fè'y sòti, ni pliziè métòd, ni pliziè mwayen, mé globalman, sa vé di ke fo fè an sòt ke kouran-la ke ou ni andidan pò-a pèmèt de fè sargas-la sòti. Ou alò, ke ou sav ke ou ka fonksioné avè sargas an pèmanans, é ou sav ke ou ni an koté ke pò-la ka fè ke tout sé sargas-la ka vin menm koté-la, ou ni an dispozitif ki pèmanan, ki ka pèmèt vou de ramasé sargas-la 24 è si 24, 7 jou si 7. Solision-la, sé osi pétèt pa konstwi adan dé biten fèmé, kon dé zans, kon yo ka kriyé yo, é konstwi si, lè ou vwè biten-la ka bay, si la haute mer, sé sa osi, sa pa an solision, non? Sa pé an solision, paske ni dé dispozitif ke nou osi pé imajiné, dé dispozitif flotan, ka pèmèt vou de ni dé avansé ke sé moun-la ka garé, épi ou ni navèt ka pèmèt de rantré vréman asi kot-la. Mwen, an pa pansé sa. An ka plis pansé ke nou adan an tan ke fò nou koumansé gadé lanati, vwè jan lanati ka fonksioné, pou pé sa pran lison. É arété pansé ke paske nou sav rézoud dé ékwasion, ke nou sav sé kisa lavi. Exactement. Non, non, sé vréman fè an sòt ke ou pran konsians de kijan dlo-la ka rantré an pò-la. Sa vé di ou ka meziré kantité ka rantré, é ou ka fè an sòt ke ni an kontrkouran ki ka mennen tout biten-an andéwò. Sé tou. É sa, sa vé di ke sa ka kouté pli chè. Sa vé di ke an konsepsion, sa ké kouté pli chè. Mé an fonksionnman, sa ké bokou pli entérésan. É ou ké ni an fonksionnman ki ké fè ke ou pé ké espéré ke sa pé ké kouté ayen. Paske osi, pwoblèm an nou, sé sa. Sétadi ke yo vé fè nou konprann ke pou fè an péyi fonksioné, ou ni dé òdinatè, dé wobo, sa ké sifi. Sa pa vré. Fo ke tout moun travay. tout moun ké ni pou patisipé adan jèsyon a vi an nou, jèsyon anviwònman an nou. É sa, an ka palé dè sa pou sé pò-la, paskè an fèt, globalman, kan an di, o, maré-la ka rantré tibwen, sé vag-la ka pousé sé alg-la. Kouran-la, nou pa ni anlo, mé dè tanzantan, i ka patisipé, an patikilié, i ka pèmèt a sé sargas-la dè rivé douvan sé pò-la. Une fois ke yo rantré, yo pa sòti. Donk, sa vé di ke fo fè'y sòti. É pou fè'y sòti, fo fè dé kont-kouran. Sé sa. É kont-kouran-la, ou pé fè'y, ou pé mèt an plas dé ponp, ou pé, kon ou di talè-la, ou pé fè an sòt dè sèvi avè énèji a sé vag-la pou aktivé dé ponp pou fè an sòt ke, ou fè an sòt ke dlo-la ou sòti. Sé sa. É donk, sa vé di ke pwoblèm an nou, sé pa fòséman dè chwa-la ke nou fè, dè lè nou ka konstwi, sé dè fè an sòt ke konstriksyon an nou tyenn kont dè tout réyalité an nou. Sé sa. Sétadi ke pa sèlman di ke non, mé laba, sé konsa sa ka fonksyonné. Chans a yo, sé ke yo ni anlo maré. É maré-la ka sèvi anlo. Isidan, nou pa ni maré. Donk, sa vé di ke fo nou konpansé le fait ke nou pa ni maré. Sé sa. Pa kont, nou pé ni vag, nou pé ni tibwen van. Nou pé sèvi avè sa pou fè an sòt dè fè an sòt ke ékilib ke nou ni adan pò toujou mentyenn. É évité dé sitiyasyon, an ka raplé'w ke Gwayav ni anlo épizòd a pwason mò ke yo ka twouvé akòz dè pwoblèm dè polisyon. Wè. Ou rapò-la. É sa, sa grav toubònman. Antouléka, èske ni dé biten ke nou pé abòdé ankò ki ka pèmèt moun konprann ankò pli fasilman, pli dirèkteman pwoblèm-la? Alò, nou palé dè sé pò-la, paske la, sé la nou ka konstwi yo, nou ka konstwi dé biten, nou ka espéré ke i fonksyoné nòmalman, é nou ka vwè ke okontrè, ke i ka akimilé sargas. Wè. Mé dan lanati, ni dé koté ke natirèlman, ou ké ni dé akimilasyon a sargas. É sé biten-la, sé owa koray-la, owa sé baryè a koray-la. Donk, ni anlo biten yo ka kriyé lagon, Sentàn, nou pé, a Marigalant, a Kapèsyè dè Marigalant, ou ka jwenn menm biten-la. Tibwen owa plaj a Vya, yo pa kriyé lagon paske koulè-la pa di lagon. Mé ni an baryè, anfen, ni tout an baryè, asi tout fasad a Bastè, sit Bastè, ki ka fè ke, pa egzanp, lè ou ka gadé Wozo osi, lè sé alg-la ka rantré, i pa rivé sòti. An fèt, pwoblèm-la, sé ke natirèlman, ni dé koté ke padavwa pa ni asé sikilasyon a dlo, ou ké ni dé akimilasyon a sargas. Donk, sétadi ke sargas-la ka rantré, ka pasé baryè-la, mé i ni di mal a sòti, paske an fèt, baryè-la, i ka pasé baryè-la senpleman paske vag-la ka édé'y rantré. Mé vag-la pa ka édé'y wousòti. Donk, sé dé koté dlo-la rèlativman stagnant. Ni dé tibwen sikilasyon, mé pa ni anlo. Tibwen kouran, mé pa ni anlo. É donk, sa vé di ke sé dé pyèj natirèl a sargas. É sé dé koté ke nou pé idantifyé, nou sav idantifyé, anfen, dè tout fason, lè ou ka gadé lé koté échwaj, sé la. É donk, sa vé di ke sé koté-la, lè ni sargas, sargas-la ka koumansé dékonpozé, an ka di, i ka dékonpozé san oksijèn, i ka koumansé pwodui lodè, sulfure d'hydrogène ka pwodui amonyak, i ka koumansé jéné nou. I ka koumansé jéné nou, poukisa ? I ka koumansé jéné nou paske nou ka viv la. Wi, mé paske nou ka viv la, é paske nou ka sèvi avè'y. Paske sé dé koté nou ni labitid ay, nou ni labitid viv, nou ni labitid fè dé biten. Mé lè ou a Akazar, ni kochonni ka antré Akazar, ka ou ka fè ? Ou ka nétwayé. Ében wi. Mé si ou ka sèvi avè an koté, é pon moun pa vin nétwayé, pon moun pa vin ayé, sa ka vin sal. A ben, sa klè. Ében, an fèt, nou adan sitiyasyon-la. Nou adan sitiyasyon où ni dé koté ke natirèlman, i ké ni dé akimilasyon. Si sé pa sargas, sa ké èbyé, donk ni zèb a, yo ka kriyé zèb a tòti, zèb a lamanten, ni anlo èbyé owa Lagwadloup, é lè ni sa yo ka kriyé radmaré, lè ni bon vag, sé vag-la ka koumansé raché sé èb-la, é ka voyé sé èb-la si lé kòt. É sa pé plizoumwen sal, sa pé ni dé dékonpozisyon osi, sétadi ke sa ka pwodui lodè osi, sétadi ke défwa, ou pé ni sulfure d'hydrogène, mé sé pa paske té ni sargas, sé jis paske ou té ni sé èb-la ki la é ki ka koumansé dékonpozé paske yo konposté. É donk, sa vé sirtou di ke fo ke nou rivé konprann ke nou ni an dévwa a antrétyenn sé plaj an nou, ni an dévwa a antrétyenn anviwònman an nou. É jis aprézan, jis avan sargas, nou pa té ni pwoblèm-lasa. Sétadi, ou pa té ka fè près ayen asi an plaj, natirèlman, plaj-la té ka nétwayé. Sa vé di toujou té ni an van, toujou té ni an vag, toujou té ni an biten ki té ka fè ke sa té ka nétwayé. La, sargas-la ka vin pozé nou an kèsyon, ka vin di nou, mé anla, ka zò ka fè si ni plis ki kon mwen ka rivé? É pwoblèm-la, sé k'anfas, nou pa ni pon répons. Pa ni répons, wi, sa klè. Sèl répons ke yo té ba, é ki té an bon répons, an pa sav si ou ka sonjé sa, sé té, an ka pansé sé té tibwen avan Macron, yo té fè les brigades vertes. Wè. Donk, yo té ka péyé dé jenn pou sansibilizé yo é pou fè an sòt ke yo té ka travay. É sa, sa té vréman éfikas. Paske sa té ka pèmèt alafwa de nétwayé plaj-la de alg-la, mé osi de nétwayé èvè tout kochonni. Paske kan sargas-la ka floté, é sirtou sargas-la ka floté, mé i ni la kapasité de kréyé dé rézo, sétadi ke jan an branch a sargas èvè an dòt ka lyanné, ka fè ke sa patikilièman solid, é ka fè ke ou ni la posibilité de fè rimonté an sèten nonb de polyan. Plastik, sa yo ka kriyé mikroplastik, dé boutèy, pné, bwa, tout èspès de kochonni. É sa, sa té ka pèmèt osi de nétwayé sé kochonni-la. La, lèfèt ke nou pran désizyon, anfen, nou ay adan dirèksyon ki pa ni pon sans, nou ay adan dirèksyon de mékanizasyon. Mékanizasyon pou kisa? Paske yo fè nou konprann, ni dé moun ki di ke sargas-la té ka sòti paske nou pa té ka ranmasé dan létan. San tenir kont di fèt ke sargas-la ka sòti paske ni an pwoblèm anviwònmantal. Sargas-la ka sòti paske pa ni asé oksijèn. Sargas-la ka sòti paske dlo, kalité a dlo an nou pa asé bon é ka fè ke i ka pouri. Sé dòt pwoblèm. Donk, sa vé di ke paske nou té présé de ranmasé sargas, nou koumansé, nou rantré adan an pwosès, nou rantré adan an métodoloji ki ni dé konsékans, paske i ka abimé sé plaj-la, é ke i sirtou ka rann nou dépandan a dé zanjen endistriyèl, paske kòm avan, ou té ka rivé ranmasé, pétèt nétwayé plaj-la an 2 jou, si ou ka koumansé mèt moun fè'y a la men é ki pran 7 jou, moun ké di, wi, non, mé avan sa té myé. É an fèt, sé sa. Nou ni pou vwè kijan nou pé rivé pansé, réfléchi an métòd de ranmasaj ki ka vréman tyenn kont de pwoblématik an nou, de anviwònman an nou. É sa ké dépann de tout, sa ké dépann de sé plaj-la, de ki plaj, ki koté, ki péryòd, a ki moman. Paske nou palé de twa fénomèn asi lanmè. Nou palé de kouran maren, nou palé de maré, nou palé de vag, mé vag-la, kouran maren-la é maré-la pa ka fonksyoné menm mannyè-la dan tout lanné. Donk, sa vé di ke ni dé péryòd ou ké ni plis posibilité, plis éfè a sé vag-la, ni dé péryòd ou ké ni plis éfè a maré-la, ni dé péryòd ou sé ké plis kouran maren-la ki ké fè ke nou ka jwenn sargas. É donk, sa vé di ke mannyè ke ou ni pou ranmasé sargas-la ké dépann de tout sé biten-la. Mé sa pé pa an fonksyònman lojik ki vé di ke nou ké di nou ka ranmasé sargas konsa é sé fini. Non, ou ka ranmasé sargas-la konsa an fonksyon de anviwònman an nou. Toutafè. Antouléka, ou ka pèmèt ke nou pran yonndé kèsyon, si pa ni opozisyon a... Pa ni pon pwoblèm. Donk, nou ni an moun an téléfòn la, nou kay ba'y lapawòl an fwa an fwa. An ka kwè sé Fred ki la. Fred, byen bonjou. Wi, byen, byen, byen bonjou. Sa fò, sa fò, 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 de chwazi menm moman-la, pa paske sé péryòd a kannaval ke ou pa palé de an lòt sijé, é an sijé de tou lé jou. Wi. É de menm ke nou ka trété pwoblèm a klòdékòn, de menm ki fo pozé pwoblèm-la osi a nivo a sargas. Chak moun ni mannyè de vwè a yo, de pansé a yo, mé lé vré, lé moun ke nou dwèt fè konfyans, sé lé moun, lé Gwadloupéyen ki konsyan, ki pwofésyonèl a la matyè ou ki ka fè rechèch si pwoblèm é kijan ou pé rékipéré sargas, kijan ou pé fè, paske ni dé péyi kon Lachin, yo pa ni pon pwoblèm, dapré sa an ka konprann, pou itilizé menm sa kwa ki an pwazon. É pou yo rèfè an pwazon vin an biten ki bon, byenfè pou sosyété a yo. Sa menm biten ki lé kalinago, lè ou vwè an moun ka fè, an ka fè an paralèl, en, lè ou vwè an moun ka pran é ka fè mannyòk. Isidan, lè ou vwè nou ka manjé an mannyòk blan, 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 nou ka di, po, mannyòk-la bèl, donk mannyòk-la dwèt bon. É an kalinago, an rézèv téritoryal Karayib, ké di'w, i pé rété jòn, dè tout fason, yo ka ba'w li jòn anba la. É vou, aprézan, ou ké di, a, mé sa pa byen nétwayé. Mé i ka di'w, mé sé paskè i pa byen nétwayé kè i ké ni tout sibstans a'y pou i pé fè'w di byen. Mé finalman, sé tou senpleman paskè moun pè pa sa nétwayé'y pou i rété jòn èvè sibstans a'y ki fè kè yo ka nétwayé'y plis ki yo dwètèt. Akòz dè sa i ni andidan a'y, jan ou pé osi anpwazonné'w si ou pa fè atansyon. Donk, sé la métriz, sé la konésans. Dapré moralité, sé la konésans si kalanswa sa ki tini an péyi-la. L'ignorance, c'est l'un des plus grands, pou mwen, les plus grandes maladies. Nou pé aprann o maksimòm. Donk, èskè nou pé konprann sa? Dakò. Alo? Wi, alo, wi, mwen fini, mwen. Ou fini? Wi, mwen fini. Dakò. Mèsi anlo, Fred, pa ni pon pwoblèm. Kenbé fò. Mèsi. Vwala, ében, nou ka kontinyé. Wi, wi, donk, mèsi pou entèvansyon-la. Wi, éfèktivman, nou ni an sousi pa rapò a jan nou ka jéré sa nou ka kriyé pwazon é jan nou ka défini pwazon an nou. É éfèktivman, dépi tanto, asi sargas-la, yo fin dékouvè kè té ni arsenik. Donk, an ka raplé lé moun ki pa té kouté dènyé émisyon-la, kè sargas-la, sé sa ou ka kriyé an bioakimilatè é an bioendikatè. Donk, lè ou ni dlo èvè arsenik, prèmyé biten kè sargas-la ka fè, sé ka akimilé tout arsenik an dlo-a. É kè, adan dlo lanmè, arsenik, sé an éléman, sé an oligo-éléman patikilyèman enpòtan, é ki ka vin an patikilyé di volkanism, sé paskè ni volkan, é kè sé volkan-la ka lagé arsenik, sé paskè ni jéotèrmi, sétadi ni koté ni dlo cho ka rimonté dè latè, ki ka vin laché arsenik, é ka fè kè akimilé arsenik an patikilyé adan sargas-la. Donk, ni dé nòm, an fonksyon dè sé prélèvman-la, yo ka vwè kè ni dé déplasman. Mé toujou ni an gran ensètitid pa rapò a mannyè pou sèvi avè arsenik. Donk, kon an di talè-la, ni anlo moun ka manjé alg, Japonè ka manjé sargas, an variété a sargas. A wè? Wè, wè, yo ka manjé sa. É ni arsenik adan'y. Sèl biten yo ka mandé sé moun-la, sé lè yo ka manjé, dè pa manjé'y twòp, paskè yo po rivé défini véritableman ki danjérézité a arsenik. Wè, pé rivé a ni akimilasyon. Wi, wi, pé rivé a ni akimilasyon, mé vrèsanblableman pa ni, sé plis an mannyè prévantif, mé pa ni an biten klè ka di kè arsenik òganik kè ou pé twouvé adan sargas ka fè kè ou pé pa manjé. Donk, sa vé di kè ni anlo biten kè fò nou rivé konprann rapidman. É jis pou di kè, donk, sa an té ka di, sé kè yo dékouvè arsenik lè yo té ka koumansé fè analiz pou pé sa sèvi avè sargas antan kè konpòs. Mé kè lé moun ki dékouvè sa, si yo té li tibwen litérati, yo té vwè kè dépi tanto, dépi byen avan, sa ka di kè wi, sa nòmal kè sargas sé an akimilatè arsenik. É donk, sé fonksyònman a sargas-la, sé jan i ka fonksyoné ki fè kè ni arsenik, é sa toutafè nòmal kè nou twouvé arsenik adan. Donk, sa vé di kè adan démach an nou, mannyè pou jéré sa, fo pa non plis kè nou rété adan baz dè di kè wi, mé Éwopéyen ka di kè mi nòm-la kè nou ni pou sèvi avè'y. Fo vrèman kè nou fokalizé pou pé sa konprann ki fonksyònman a sa. É mé sa vé pa di kè, paskè lè ou ka gadé, yo ka sèvi anlo, an patikilyé Sent-Lisi, èvè an pwodui, an boustè pou plant a baz dè sargas. É pwoblèm-la, sé jis an mannyè dè konprann kijan i ka fonksyoné é pou pé sa fè sé chwa-la kòrèkteman. Donk, sa vé di kè fo pa, é an ka konprann kè moun pè, paskè lè ou viv klòdékòn, lè ou ka viv sa ou fè, sé kè sa ka pasé, ou ka di, wi, mé fò nou fè atansyon. Wi, fò nou fè atansyon. Sitou kè moun ka tann palé dè arsenik. Wi, wi, mé jisteman, sé mannyè-la kè yo ka tann palé dè arsenik. Sétadi kè yo pa tann palé dè arsenik, dè di kè, ben, an ka ba'w tout enfòmasyon si arsenik, yo ka di arsenik, a, sa dépasé lé to, fo pa itilizé. Sa pé pa, nou pé pa fonksyoné konsa, paskè fò nou rivé vrèman adan an konpréyansyon fin dè nati an nou. É an ka pansé kè tan kè nou pé rivé la, nou pé rivé èspliké moun poukisa fonksyònman an nou pé pa an fonksyònman an péyi kontinantal. Nou sé an il, nou ni dòt, vizyon an nou diféran, é sa konplètman nòmal kè fonksyònman an nou konplètman diféran. Toutafè, toutafè. Donk, si ou vlé nou abòdé on lòt biten, adan tout nòt a'w ke an ka vwè ou tini, donk pa ni pwoblèm, nou ka abòdé yo, nou ni tan, nou ni on ti moman tan ankò. Donk, sa an té ka di'w, sé ke sargas-la, i ka déplasé èvè sé kouran maren-la. É donk, sé pou sa ke yo ka di ke ni an lanmè a sargas. An lanmè, lanmè a sargas an Atlantik Nò. Ni osi an lanmè a sargas an Atlantik Sid. Sa, sé an biten ke yo dékouvè dan lé zanné 1600. Yo twouvé. É aprézan, ni an akimilasyon a sargas asi, o nivo dé twopik, ant Lafrik é Lamérik. É donk, nou pé di ke ni twa gran lanmè a sargas, mé an pé di sé lanmè a sargas, sa vé di ke sé akimilasyon a sargas. É kòm sargas-la, sé an biten ki ka floté, ki ka viv, ében, an fonksyon dé péryòd, ou ké ni dé moman ou kantité-la ké gonflé, épi ni dé moman i ké rédui paske sargas-la ké mò. Tout à fait. Mé sargas-la toujou ké dépann dé kondisyon-la, é sé paske ni manjé, paske ni solèy, paske ni bon kondisyon ke i ké dévlopé. Tout à fait. Nou ni on moun an bout a téléfòn-la, nou ka ba'y on pasaj. Alo? Alo? Wi, nou ka kouté'w an dirèk, wi. Alo? Wi, nou ka kouté'w. Wi, bonjou. Bonjou. Wi, an té vlé débat tibwen avè, sé on gran pwofésè la, wè, de la mer, de l'énergie. Alò, sa an té vlé di konsènan le sargas, sé ka nou pé tiré dè sargas-la? Èske nou pé sèvi dè sargas-la pou nou fè on angré? É avè angré-lasa, nou ni dòt kon, é la, adan orijin bannann, ni manman bannann-la, tout sé manman bannann-la, sé on matyè prèmyè. Nou ni lé zòdi ménajè ke nou pé fè pétèt, mwen, sé lidé an ka bay, en, dé zangré. Alò, èske chimikman, èske sé posib de twouvé on biten de fè avè sargas-la? Paske an té ka kouté on émisyon pa ni lontan, adan on péyi vè Lazi, pa la, yo ka kiltivé ananas. Mé sé èkstraòdinè. Mé yo ka fè ananas an grann kantité, en, paske yo ka fè yo omwen a 1 tòn 5 pa jou. Mé èvè, lè yo pran ananas-la, rès a ananas-la, sa di ke biten-la i ka pwodui, manman ananas-la, yo ka fè tisi avè'y, mésyé. Mé an pa sav si zòt ja tann sa. Mé mwen, lè an tann sa, an di, mé sé pa posib. Yo ka fè tisi. Sé pou yo travay matyè-la, matyè prèmyè-lasa, é yo twouvé on mwayen de fè tisi avè'y. Alò, mwen, an ka di ke sé sargas-la, èske sé pa on opòtinité ki ni de fè on biten avè'y? Èske li, pwofésyonèl-la la, èske i ja travay anlè a sa pou savwa èske nou pé fè vrèman on biten avè sa an Gwadloup? Vwala, sé kèsyon mwen, ka kouté répons a'y. Mèsi anlo, pa ni pwoblèm. Mèsi pou kèsyon-la, mé sanm nou té ja palé tibwen dè sa, wi, mé sé prensipal sijé a sargas-la, mé an ké pozé on dòt kèsyon ki pétèt ké choké moun. Mé poukisa zòt vé fè on biten avè sargas? Non, mé sé on kèsyon tou bèt, mé poukisa zòt vé fè on... Paske sargas-la ka rivé, zòt di fò twouvé on biten pou fè avè'y. Lè ni fèy bwa, fèy ka tonbé asan tout lari Pwentapit, ès moun ka fè dé biten avè sé fèy-la? Yo ka ranmasé, sé tout. Vwala, vwala. Donk, sa vé di ke fo pa konprann ke paske ni on biten ki la, ke fo fòséman sèvi avè'y. Wi. Alò, an ka di sa, mé sé an tibwen taken, an jis ka, an ti boutad, kwa. Wè, an tizonné moun. Wi. Mé sé osi paske lè ou ka pansé sa, sé ke ou adan on sistèm. Wi. Adan on sistèm kapitalis. Sa vé di ke, fòséman, si ou fè on biten, fò ou péyé. É si ou fè on biten avè'y, ou gannyé lajan. Wi, mé fò ni on rètou. Sa vé di ke lanati ka mèt dé biten a dispozisyon. Pa ègzanp, ou ni plaj a'w, ou ni kòt a'w, lanati mèt sa a dispozisyon nou. Nou ka fè touris, nou ka fè moun rantré, machin é tou. Nou prèsk pa mété pon lajan pou nétwayé plaj, pou fè dé biten kon sa. Sa trè limité. Apa dé, twa plaj artifisyèl ke yo fè, la, sa ka kouté chè. Pa ègzanp, Wozo, lèfè ke yo mèt sab artifisyèl, sa ka fè ke fò yo rimété sab an pèmanans, sinon plaj-la ka disparèt. Donk, sa vé di ke yo rantré adan an démach an pé di kapitalistik, mé globalman, sé sa. Sétadi, fè lajan avè dé biten. Ben wi, toutafè. An fénomèn ka rivé, é ou ka di, wi, mé nou kay péyé pou sa, fò nou twouvé an manniè pou fè lajan avè. An pa di ke ou pé pa fè sa, ou ni dwa fè biten. Sa, wi, nou an démokrasi. Mé fò ou pozé'w lakestion, èske sa moralman konsevab? Èske paske an biten ka rivé, fò ou fè an biten? Paske ou ka vwè an bèf pasé douvan'w, fò ou koupé kou a'y pou vann vyann-lan? Non! Sé an kestion, mé sé an kestion ki vréman ésansiel. Wi, wi. Alò, pou kanmenm réponn pli sériezman. Donk, éfektivman, ni anlo matério, é nou pé éfektivman fè tekstil avè sé sargas-la, avè fib a sargas-la, nou pé fè karton. Wi, nou té di sa, ni an boug ka fè monti a linet avè. Vwala, nou pé fè, ni an sèten nonb de molékil ke ou pé sèvi avè pou fè médikaman, pou fè pwodui de boté, et cetera, et cetera. Sel sousi ke ou ni, sé ke lè ou ni matiè prèmiè, fò ou pé rivé évalié kalité a matiè prèmiè. É donk, sa vé di ke kom sé pa an biten, an élvaj a sargas, sa ka fè ke kalité-a ké chanjant. Exactement. É dé moman, i ké bon. Paske sé ranmasé ou ka ranmasé, voilà. Donk, i ni aux aléas. Exactement. É adan lé biten ke an palé, lé diféran réinion ke yo fè sé dènié tan, ni an prézantasion ki té rèlativman trè entérésant. An jis ke ni tandans a di ke i pa té ka sèvi a gran choz, paske si ou ka réfléchi, ou té ka tonbé si menm sijé-la, mé kom yo péyé, omwen ni an moun ki di, ben, an fè sa é an vwè sa. Sé ke ni dé pwoblèm a polision adan sargas-la, paske sargas-la ka akimilé, sé an bioakimilatè. Donk, si ni klòdékòn an dlo-la, i ké pran klòdékòn-la. Donk, sé pa sargas-la ki klòdékoné, sé jis ke dlo-la ki klòdékoné. Si ni arsenik an dlo-la, i ké pran arsenik paske i ni arsenik adan. É adan tou sa, sé ke, an plis, yo koumansé twouvé ke ni anlo plon, ni anlo dot aliminiòm, ni anlo dot biten, mé ki ka fè di ke sé plaj an nou, kot an nou, ja polié, é té ja polié dépi lontan, é ke sargas-la jis ka montré nou ke i polié. É paske i polié, jan nou ké pé sèvi avè sargas-la ka pozé an pwoblèm. Paske nou ké limité. Donk, éfektivman, ni dé solision. Pwoblèm-la, sé ke pou rivé ranmasé sargas an gran lanmè, sa trè, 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 trè konpliké. Paske pa rapò a pwa sargas-la, dansité a'y, lè ou ka koumansé rantré, sé ranmasé an biten an lanmè-la, an menm manniè ke ou ka koumansé sé fèmen men a'w, ében, an menm manniè ou ka koumansé disipé tout biten. Donk, pa egzanp, si ou ka palé de sargatò, sé an pa sav si anlo moun ki ja vwè kijan sargatò ka fonksioné, i ka pasé, i ni an tapi woulan, i ka pasé atravè sé ban-la, épi i ka ranmasé sa ki ni an sirfas. Mé menm manniè i ka ranmasé sa ki ni an sirfas, mwatié a sa ki ni an sirfas, i ka voyé an gran fon. Mwatié i ka voyé si le koté. Donk, sa vé di ke rannman a kaptasion-an limité. É ke si i ka travay si dé zalg ki rèlativman vié, sèl biten i ké fè, sé voyé tout sé zalg-la ki té entre deux eaux, ki té ka floté tibwen, voyé yo anba dlo é fè an sòt ke yo disparèt é kounyé-a ou ni lenprésion sa pwòp. Mé o final, ou pa ranmasé an mèd. Paske ou voyé tout biten an fon a dlo-la. Donk, sa vé di ke limitasion ke nou ni pa rapò a jan alg-la yé é jan nou pé kapté, ka fè ke, de toutes les façons, si nou lé fè dé biten avè'y, nou ké limité dan le sans où nou pé ké pé jwé si kalité a'y. É donk, sa vé di ke si ou vréman vé fè dé biten avè sargas-la, ében, fo koumansé élvé sargas, fo fè pousé sargas-la dan dé bon kondision. É la, sa vé di ke lajan-la ke ou fè avè sé sargas-la, i ké moral, paske ou mèt éfò, ou fè an biten, ou fè an éfò pou élivé, pou fè pousé sargas, é donk sa ké moralman pli lojik ke ou rivé, ou ka vwè sargas, ou ka pran, ou ka fè lajan avè'y. Ou ka di mwen fè pousé sargas an akwaryòm? Wi, sa posib. Mé an jénéral, sé pa an akwaryòm ke ou ka fè, ou ka fè dirèkteman lanmè-la. Paske la majorité a élvaj a... Voilà, exactement. É ou ka kontwolé kalité a dlo-a, ou ka fè an sòt ke ou ka lévé. É sé egzakteman sa yo ka fè an Ewòp, sé egzakteman sa yo ka fè o Japon, lè yo ka manjé sé alg-la. É, ében, majorité a konsomasion a alg, sé vréman bon biten. Sa ka vréman mennen lasanté ba moun. É sé pou sa ke ni anlo moun ki enmé manjé sushi, machin, maki é tou. Fèy-la ke yo ka sèvi pou touwé biten-la, sé an fèy alg. Donk, sa vé di ke sé vréman an biten ki bon é ke, kon Vincent Doumézel té ka di, fò nou rivé koumansé konprann ke sé avni an nou, sé ke an lanmè-la, é avni an nou ké sètènman èvè sé alg-la. Mé pou pé sa rivé fè sa, fo kè nou konprann kè si nou pa ka jéré kalité a dlo an nou, kalité a lanmè an nou, nou pé rivé pon koté. É sa vé di, sa sé vréman an pwoblèm daktialité. Wè. Sa daktialité, sitou lè ou ka tann pafwa, yo ka fè dé prélèvman asi sé plaj-la, yo ka di'w kè sa pa sen, kwa, fo pa ay bengné la, dépi dé mwa, kwa. Sa osi, sa enpòtan. Mé jèstion a kalité a dlo, paskè an ka raplé kè faktè kè yo ka sèvi, sé manniè yo ka évalié si dlo-la bon ou pa bon, sé an konsign éwopéyèn. Wè. Sétadi kè si sé té yenki Lafrans, i pa té apliké pon biten. É i té di sé plaj-la bon, fè biten a zòt, pa ni pwoblèm. Wè, wè. Mé i ka sèlman tyenn kont dè an paramèt. Sé an paramèt si baktéri fékal. Donk, si ni dé pwoblèm a dévèsman a dlo izé. Mé i pa gadé si tanpérati-la bon, i pa gadé si ni sifizaman oksijèn, i pa gadé dòt baktéri, dòt biten. Donk, sa vé di kè menm lè yo ka di'w kè dlo-la bon, fò'w véyé, fò'w gadé kalité a dlo-la pou sèten lézòt kritè, an fèt. Egzaktéman. É kòm nou ja vwè kè, paskè nou ka rèvin si pwoblèm a sav ki moun ka manti, ki moun ka manti. Nonb dè fwa kè nou ni dé dépasman a klòdékòn, é kè nou vin sav sa 2, 3 mwa apré. Paskè tèl mè pa té vé yo di sa a moman-la. 2 ou 3 mwa nou bwè'y. Vwala. Paskè tèl rèsponsab a kominoté dè komin pa té vé di sa paskè té ni élèksyon té ka rivé. Paskè tèl rèsponsab ARS té konprann kè sé pa té lè moman dè palé dè sa. Ében, sa ka fè kè sa, ében, menm manniè kè nou ni pwoblèm avè sa, lè ou ka gadé sé arété-la ou sé kominikasyon ora pwoblèm a kalité a dlo, ben nou ka twouvé lé menm biten, nou ka twouvé dé plaj, ni dè pli an pli dè plaj ki fèmé, ou dé plaj où ni dé pwoblèm rékiran. É sé vréman, é ou ka vin sav kè ni an pwoblèm 2, 3 jou apré kè ou ay bengné. Mwen, pèsonèlman, an sav kè lè lapli ka tonbé, dlo lapli ka tonbé, an pa kay bengné an lanmè. Si an kay bengné an lanmè, sé vréman o laj. Paskè d'èkspéryans, an sav kè ni twòp dlo izé ka rantré an lanmè-la, ni twòp dlo a wisèlman ka rantré an lanmè-la, é ka mennen tout èspès dè kochonri. É lè an ka vwè sé moun-la ka vin avè sé timoun a yo, machin, sé kòmsi de rien n'était, ay bengné, machin, an toujou ka éséyé di yo, fè atansyon, gadé kalité a dlo-la, paskè nou pé ni dé vré pwoblèm. É pou vin si sargas, sétadi kè sargas-la, sé, kon ou di, sé an byo-endikatè. I ka vin di'w kè ni an pwoblèm. Paskè i ké dévlopé, paskè ni nitriman an dlo-la, ni twòp azòt, ni twòp biten konsa. An pa sav si ou ka pasé, an pé pran Pwentapit, bon, pétèt kè fo éséyé pran an dòt ègzanp, mé lè ou ka gadé Pwentapit, ni anlo dlo ka koulé, ni anlo biten. Trè souvan, lè ou ni dlo ka koulé, ou ka vwè dé ti alg filamantè ka koumansé dévlopé. Sé alg-la ka dévlopé, poukwa ? Paskè ni twòp nitrat an dlo-la. É anfèt, yo la pou éséyé kapté nitrat-la, pou évité kè i kontinié polié anviwònman-la. Donk, sé alg-la, sé vréman pa, an tèm dè fonksyònman, sé pa dé alg ki la pou fè'w mal, sé dé alg ki la pou di'w kè ni an pwoblèm. É adan jèsyon an nou, manniè nou ka konsèvwa kè sé la fò nou konprann kè ni an pwoblèm. An ké palé d'an dènyé aspè pa rapò a déplasman a sargas é òt. Sé baraj-la. Alò, ni anlo moun ka di, mé i ka sifi dè mèt an baraj, nou ké baré yo. Lè ou an lanmè, sé pa kon lè ou asi latè. Pwa a lanmè-la 1000 fwa sipéryè a pwa a lè. Donk, sa vé di kè lè ou fè 1000 fwa plis éfò ki lè ou ka déplasé asi latè. É sa ka chanjé anlo, anlo, anlo biten. Nou pa fè anlo tès a baraj an Gwadloup. Mé nou fè, yo fè dé ti tès Sen-Franswa, yo fè dé ti tès ki té trè entérésan a Vinégri, a la Vinaigrerie, a Petit-Bourg. La, yo mèt dé baraj anti-polisyon. É kè apré 2 jou, sé baraj-la laché. É kè yo lésé sé baraj-la dévyé pandan kaziman an lanné san ramasé yo. Wè, paskè sa, sé an dòt aspè a mòd dè fonksyònman an nou. Sé nou ka mèt an plas dé dispozitif pou arété dé biten. Lè i pa maché, lidé an nou pa di nou, mé fò ay ramasé sa an mété la. Wi, paskè anfèt, nou pa vréman adan rèspè a anviwònman an nou. É tan kè nou pé rivé adan rèspè a anviwònman an nou, pon moun pé rèspèkté nou. Paskè nou pé pran konsyans dè tout fòs-la kè nou ni. É donk, Matinik, sé an ka trè entérésan, paskè Matinik, yo mété anlo baraj. É yo mété anlo baraj si lakòt ès, pou an rézon trè senp, sé kè sé la, sé moun-la ki ni lajan, ka rété. Ka rété. Donk sa té ka anmèdé yo. É yo bizwen plaj a yo. Egzaktéman. Non, atansyon. Atansyon, paskè yo bizwen pétèt plaj a yo, mé avan plaj a yo, yo bizwen débarkadè a yo. Egzaktéman. Sé prensipal pwoblèm a yo, yo vlé débarkadè a yo. Fè bato a yo antré. Fè bato a yo antré é pati si yo bizwen pati. Wè. An ka raplé tout moun kè menm si, an tèm dè navigasyon, nou ni lenprésyon kè pa ni anlo aktivité an Gwadloup, mé ni anlo aktivité. Ni anlo moun ka sèvi avè bato. Lè té ni lé baraj, ni dé lanné, ni anlo moun té ka pran bato pou pé sa pasé dè Bastè a Pwentapit. Sé an biten ki nou pa ka dévlopé, paskè yo éséyé fè dé biten avè dé bus de mer ki pa té byen konsi o dépa. Mé sé an aktivité ki vréman ésansyèl. É sé éfèktivman, sargas-la, prézans a sargas-la pé jistèman boulvèsé tout aktivité a yo. Donk, yo mèt anlo baraj. Kòm yo ni lajan, sa pa té ka pozé pwoblèm, kè menm si sa pa té ka maché, dè kontinyé. É dè fè an sòt dè mèt plis. É yo adan an sitiyasyon où yo mèt anlo baraj, ni dé moun ka antrètyenn sé baraj-la tou lé jou, sa vé di tou lé jou yo ka pasé pou vérifyé kè baraj-la ka fonksyoné, pa ka, mé ka baraj-la ka fè? Baraj-la ka stopé an alg ki flotant. I pa ka fòséman, i pa ka kapté, i ka bloké. Alg-la, i pé mò. Lè i mò, ka ki pasé? I ka désann anba dlo-la. I an fon. É o fon, ou pé pa baré tout biten. Lanmè, ou pé pa baré konplètman. A non, sa klè. Donk, sa ka fè ki biten? Sa ka fè kè ni matyè òganik, akimilasyon o fon, ni matyè òganik ki la, ki ka kontinyé pwodui lodè, ki ka kontinyé konsomé oksijèn, ki ka kontinyé fè an sòt kè kalité a dlo-a ka diminyé. Ka diminyé. É ou pa ka réglé pon pwoblèm-la. Sèl biten, sé kè an sirfas, éfèktivman, lè ou ka gadé dlo-la, ou ka ni lenprésyon kè pa ni pon sargas. Mé koulè a dlo-la ka koumansé chanjé, paskè kalité a dlo-la ka chanjé. Paskè an fèt, ou pa réglé pon pwoblèm, ou jis baré pwoblèm-la dè kèlkè mèt, sétadi dè kèlkè santèn dè mèt, dè fè an sòt kè ou ni lenprésyon kè kòt a'w konplètman pwòp. Pwòp. É an fèt, sa vé di ki biten? Sa vé di kè si ou ka ni an konsèpsyon dè, an vé réglé pwoblèm-la, mé an ka réglé pwoblèm-la ban mwen. Sétadi, an krik an mwen, an kòt an mwen, douvan kaz an mwen, ou pa réglé pon pwoblèm. Paskè ou ka déplasé pwoblèm-la ba dòt moun. É jèsyon-la kè nou ni, kè fò nou ni, sé an jèsyon kominotè, sé an jèsyon a fè an sòt kè tout moun konprann kè fò yo lyanné pou rivé réglé pwoblèm-la. É réglé pwoblèm-la, pa sèlman dè di kè wi, ni alg, sé, oké, ni alg, mé adan ki kondisyon alg-la ka rivé? Ès i ka rivé adan dé bon kondisyon, ès i pa ka rivé adan dé bon kondisyon? Si ou ka risivwè an moun byen, ou pé ni pon pwoblèm. Si ou ka risivwè an moun mal, ou ké ni pwoblèm. É an ka di sa tou senpleman, sé menm mannyè kè nou pé fè paralèl-la pou di kè sargas-la ka pozé nou pwoblèm. Mé si ou ka réfléchi, lè ou ka risivwè touris-la kaz a'w, é ou pa ka risivwè touris-la kòrèkteman, ou ké ni pwoblèm. Ou ké ni pwoblèm èvè touris-la, ou ké ni pwoblèm èvè popilasyon-an. Paskè si ou ka risivwè touris é kè popilasyon-an mwen enpòtan ki touris-la, popilasyon-la pé pran'y. A wi, non, mé sa klè. Si ou ka risivwè touris é ou bliyé di touris-la kijan ou ka fonksyoné, ki règ fò ou rèspèkté, ki istwa a'w, ében, ou ké ni pwoblèm, paskè ni yonn ou dé ki koumansé konprann kè i an péyi konki. Menm pwoblèm pou sargas. Nou ka risivwè sargas an tèm dè, sé an èt vivan, dé matéryo ka rivé, é fò nou rivé fè an sòt kè lè i rivé, i rivé adan dé kondisyon kè i pa mò touswit. I rivé adan dé kondisyon kè nou sav ola i ka échwé. Nou ni laposibilité dè rékòlté sa ki pé ké pati. Tan kè nou pa dan an jèsyon konplèt, sétadi nou pa pran konsyans kè pwoblèm-la, sé pa sargas-la ki pwoblèm-la. Sé òganizasyon nou. Sé jan nou ka fonksyoné. Tan kè nou pa konprann sa, nou pé réglé pon pwoblèm, paskè an fèt, pwoblèm-la, i vréman la. Sé sargas-la, i jis la pou, an vé di'w, an tèm filozofikman, pou vin di'w kè ni an pwoblèm, zò pa sa jéré sa. Lè ou ni dé ti, paskè sé pa dé gran kantité nou ka risivwè. Menm si sé moun-la ka di, wi, sé énòm, machin. Wi, sé énòm pa rapò a sa zò ja ni labitid vwè. É pa rapò a akimilasyon-la osi ki ka fèt la. Wi, paskè zò ka pran sargas-la, zò ka mété adan dé koté, zò ka stoké sa, zò ka di an bout dè chan, é zò pa fè ayen avè'y, zò pa fè an sòt kè i séché, zò pa fè, Ben, sé nòmal kè an moman akimilasyon-la pozé pwoblèm avè'w. Sé pa sargas-la ki pwoblèm-la. Sé òganizasyon an nou, jan nou ka konsèvwa dè jéré polisyon marin ou dòt tip dè polisyon ki pwoblématik. Sé espas dè vi an nou pou fè an sòt dè viv byen. Èskè sa pli enpòtan dè òganizé dé konpétisyon spòtif kè dè fè an sòt kè lyé-la nou ka òganizé konpétisyon spòtif toujou rété adan bon léta? An ka di sa, pa ègzanp, pou plaj a Viard. Viard, sé an plaj ki konplètman abandoné, i fèmen administrativman. Ni moun ka kontinyé fè vwal anlè'y adan dé kondisyon ki inadmisib. Mé sa pa nòmal kè adan tou piti péyi, où nou pa di ni tèlman pwoblèm pou réglé, nou pé pa réfléchi pou di kè la ni an pwoblèm, ni an pwoblèm dè jèsyon. Ki jan nou ka viv espas an nou, é ki mannyè nou ka òganizé nou pou fè an sòt kè lè ni sargas ka rivé, nou ka rékipéré kòrèktèman é nou ka sèvi avè'y kòrèktèman, an fonksyon dè lidé an nou, an fonksyon dè mannyè nou ka konsèvwa lé choz, pa an fonksyon dè sa moun ka di nou. Paskè pwoblèm-la, sé kè si ou ka rété si dé moun ki la dè pasaj, ki ké di, wi, mé sa pa ka rèspèkté lé nòm. Wi, sa pa ka rèspèkté lé nòm. An dakò avè'w, sa pa ka rèspèkté lé nòm. Mé èskè ou sèten kè sé nòm-la ka korèsponn a anviwònman nou, a jan nou ka fonksyonné? Sé dé kèsyon kè fò nou rivé réponn a chak fwa kè sargas-la ka rivé, paskè kon di, fo pa konprann kè sé an fléyo, fo jis konprann kè sé an fénomèn konplètman natirèl, i ka dévlopé, i ka grandi, i ka mò. La, dè tanzantan, i ka mò si kòt an nou, mé ni anlo ka mò an gran lanmè, ni anlo ka mò dòt koté, é kè pa rapò a sa, sé jan nou ka fonksyonné ki pwoblèm-la, sé pa sargas-la li menm. Tout à fait. Antouléka, nou ké pétèt arété la, Jean-François, pétèt kè nou ké rèvin, ou ké di mwen. Wi, wi, si ni dòt biten a di. Wi, wi, nou ni pou palé dè dé biten ankò. Nou ni palé pli an détay dè sa ou pé fè avè sargas-la. Sé jan, a ki nivo nou yé é kisa nou sav nou ké pé fè avè sargas-la. Épi an dènyé pwoblèm, sé asi lékonomi a sargas. Wi. Sétadi kè lè ou ni an sitiyasyon, an fénomèn kon sa ka rivé, ou ni tout an ékonomi ka mété an plas, é ékonomi-la ka rapòté lajan, pa fòséman. Ki jan pou mété an plas pwòpman, kwa, yo ka di. Vwala, ki jan pou fè an sòt kè véritableman, sé an pwoblèm ki sèvi nou, ki pa désèvi nou, ki pa fè kè nou ka pèd lajan initilman, mé ki vrèman pèmèt nou dè ni an konsèpsyon global dè sitiyasyon-la, paskè la, nou ka palé dè sargas, é an ké di'w kè sé pa an pwoblèm si konpliké, paskè sargas-la, ou ka rivé pran, ou ka rivé trapé. Tout à fait. Mé ni dòt tip dè dévlopman a mikwo-òganism maren ki pé fèt é ki pé vin bokou, bokou pli konpliké. Si sa rivé an Gwadloup, nou ka pansé ni anlo moun ki tann palé dè maré blé, ni anlo moun ki tann palé dè maré wòz, ki pé vrèman, vrèman adan an nòt nivo dè konplikasyon ban nou. É la, an ké di'w kè tès-la nou ka viv avè sargas-la, paskè an ka plis vwè sa kon tès, limanité, lòm modifyé anviwònman-la, é donk, i ni dé konsékans, ni dé kontrèpati, ni dé biten, lanati ka réyaji, ka ékilibré sa ka pasé. É kè adan jèsyon nou, kon di, é sé pa an jèsyon pou di kè sé yenki lé syantifik, yenki lé moun ki ka fè rèchèch si sa ki ni pou palé, sé tout pèp-la, paskè tout moun, wi, byen si. Lè ou ka rété o bò lanmè, ou sav ki jan lanmè-la ka fonksyoné, ou sav ki jan plaj a'w ka fonksyoné. É vou, ou an èkspè lokal, sa vé di kè pawòl a'w pou ni pou konté, si ni pou mété an plas dé mannèv patikilyé. É donk, sé dé sijé-la k'an ka pansé kè fò nou ké palé. Pa ni pwoblèm. É kon byen konprann, kon byen vwè, menm si sa dé pwoblèm dè fizik, d'océanographie, dè lanmè, dé biten kon sa, mé sa ka rété dé pwoblèm politik. Politik an tèm dè jan nou ka fonksyoné. Jan nou ka viv an péyi an nou, Egzaktéman. É ni anlo pwoblèm kè zòt ka abòdé, kè nou ka kontinyé abòdé, ki o final, solisyon-la pé vin pa rapò a pwoblèm-lasa, kè lè ou ka fè analiz-la, ou pé konprann, ou pé idantifyé ola nou pa bon, é ola fò nou amélioré nou, fò nou amélioré sitiyasyon-la, antouléka. Egzaktéman. Antouléka, mèsi anlo, Jean-François, é byen évidaman, la suite au prochain numéro, nou ké di, nou ké avèti popilasyon-la, lè ou ka vin, pou pé sa òganizé, épi rété kouté, kouté pou tann é tann pou konprann. San pwoblèm. Mèsi Radio Tanbou, Radio Tanbou. Mèsi anlo, kenbé fò. Mèsi. Donk, nou ka koda, pa ni pon pwoblèm. Nou ka di zòt mèsi dè té rété kouté nou jòdi-la. Sa fè onlo, sé pou sa mwen arété tibwen lontan, paskè dépi 7 è édmi nou ka palé an tèt a moun-la, é sé pou sa an di fò nou arété tibwen kanmenm. É mèsi. Donk, Radio Tabou ka kontinyé, pa ni pon pwoblèm, randévou dèmen. Donk, o pli vit chantan pou nouvèl an nou, pou tou sa i ni a fè an péyi-la, pou nou pé sa vansé é fè an sòt kè péyi an nou, ében, li osi vansé adan sa. Mèsi on pakèt, pasé on bon jouné, on bon aprémidi ansanm épi Radio Tanbou, Radio Bambou, radio a pèp Gwadloup.